Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Иаҭахума Аԥсны абылтәазы аԥшаарақәа рымҩаԥгара? Ауаажәларратә палатаҿы иалацәажәеит ари азҵаара. Ашәарҭара аԥыхразы ареспубликатә мҩаду аҿы ықәын игылоу ихынааз аҵлақәа рыхҵәара иаҿуп. Аԥсуа-абаза етнос аиқәырхареи арӷәӷәареи. Очамчыра иаԥҵоуп аконгресс аҭыԥантәи аҟәша ахеилак. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Ҭырқәтәылаҟа иусуратә ныҟәара аан ихы алаирхәеит Сақариа ақалақь аҿы аԥсуа культуратә центр ахыбра ҿыц ашьапы аҭарҭәара иазкыз ацеремониа. Ахыбра ҿыц аҟны алшара ҟалоит аҵарадырреи акультуреи рҭыԥқәа реиҿкаараз. Аргылара апроект инақәыршәаны иазгәаҭоуп аԥсуа милаҭ кәашарақәа дырҵаразы азал ду, иара убасгьы аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа ахьеиҿыркааша ауадақәа. Сақариа ари амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адыгақәа, аԥсуаа, абазақәа реиҳараҩык ахьынхо Ҭырқәтәылатәи провинциоуп. Аԥсны аиҳабыра рхантәаҩы иусуратә ныҟәара ахыркәшахеит ахаша жәабранмза 6 рзы. Аԥсны абылтәы аԥшааразы аусурақәа рымҩаԥгара. Актуалра зҵоу абри азҵаара иалацәажәон ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Уи иалахәын аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи, аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбареи, Жәлар Реизара адепутатцәеи. Атема иацылҵоит Нала Чхинџьериаԥҳа. Аԥсны абылтәы аԥшаареи аҵхреи ртемала аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит ацәажәарақәа. Араҟа агәаанагарақәа рҽеиҩыршоит. Иҟоуп уи иадгылоу, убасгьы иаахҵәаны мап ацәызкуа. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирыԥхьеит 2010 шықәсазы ауаажәларратә палата аусуратә гәыԥ иҟанаҵаз алкаақәа. Урҭ рыҟны иззааҭгылоу ируакуп аҳәынҭқарратә аекологиатә маҵзура Аԥсны иахьаҵанакуа амшынтәи аекосистема аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аусурақәа мҩаԥнагарц шахәҭаз. Уи аганахьала арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иҟаҵаз атәы дазааҭгылеит аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Если вернуться к поручению Общественной палаты, которое было дано в 10-м году, я могу сказать, что благодаря, значит, активности в этой области нами собрано и сосредоточено знание, которое позволяет максимально снизить риски, связанные с подобного рода деятельностью, в первую очередь на море. И не только связанные с поисковыми геологоразведочными работами, но и со всеми другими работами на море. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба дазааҭгылеит ҳтәылаҿы аус шыруа абылтәы аҭҵаареи аԥшаареи знапы рылаку аилахәырақәа ҩба. Урҭ руак РН Шельф Аԥсны аус ауеит Гәдоуҭа араион аҿы. Егьыс ҭыԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Аԥсны Оил ҭыԥс иалнахит Очамчыра, Тҟәарчал, Гал рраионқәа. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, Аԥсны Оил аилахәыра ҳтәылаҿы аиҿкаара аидеиа ртәуп Урыстәылатәи аилахәыра Аԥсны Груп. Арҭ аилахәырақәа ҳтәылаҿы русуразы аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарҩхьан акыр шықәсқәа раԥхьа. Что касается РН Шельф. РН Шельф — это Роснефть Шельф, так вот, сокращенно. Это касательно Гудаутского участка по Черному морю. Изначально в распоряжении номер 18 было дано право этой компании осуществлять геолого-разведочные работы, разведку и добычу в рамках 45-летнего срока. Вот в рамках этих 45 лет был отведен срок 5 лет на геолого-разведочные работы. Эти 5 лет, как вы понимаете, истекали, и компания, значит, обратилась с тем, чтобы продлить этот срок. И вот, как я уже вам сказал, два распоряжения, по соответствии с этими двумя распоряжениями был продлен этот срок. Теперь касательно компании ООО «Апсны Ойл». Был подписан договор пользования недрами. Здесь это изменение также касается продления сроков на геолого-разведочные работы, потому что сроки со стороны компании были не выдержаны. Было переподписано дополнительное соглашение, которое увеличит с 5 до 10 лет. Аиԥылараҿы иҳәан, иахьазы азҵаара шықәгылам абылтәы аҵхра аҭаху иаҭахыму ҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы еилкаатәуп Аԥсны адгьыл аҵаҟатәи амаӡара ыҟоу иҟаму, иара зеиԥшроу. Анаҩс ауп абылтәы ҳҳәынҭқарра иахьынӡазыфеидоу азы азҵаара анышьҭыхтәу ҳәа азгәеиҭеит аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Цандрыԥшь аҳабла иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аҿықәан изызҳауа аԥсаҵлақәа рыхәҭак рыхҵәаразы аусурақәа цоит. Урҭ мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара иатәу Гагратәи аҩбатәи амҩаргыларатә усбарҭа. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы зхымԥадатәхаз, насгьы уи азин рызҭаз атәы еилылкаауан Дениза Гергиаԥҳа. Пицундатәи аԥсаҵлақәа ҳтәылаҿы Аԥсны ахаҿра ахьдырԥшӡо адагьы аҳауа дрыцқьоит. Дара зегьынџьара иуԥымло ҳтәыла абеиара иаҵанакуа аҵлақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Урҭ рылакьысрагьы азин ыҟаӡам. Аха иахьа Гагра раион Цандрыԥшь аҳаблаҿы изызҳауа 63 ԥсаҵла рыхҵәаразы аусурақәа ирҿуп. Абри ижәбо аԥсаҵла икьынааны игылоуп. Ашәарҭара аанарԥшуеит, амшцәгьақәа раан иалшоит амҩаду ианаҳалар. Убри аамҭазы амашьына ныҟәозар, амашьына иақәҳар ауеит. Убри азыҳәаны абри аҵлагьы иахьа ахҵәара ақәшәоит. Ҵандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсаҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара иатәу Гагратәи аҩбатәи амҩаргыларатә усбарҭа. Ари аҭыԥ аҿы изызҳауа аҵлақәа ихынааны ирызҳауеит, уи иахҟьаны амшцәгьақәа раан ихжәаны амҩа анаҳало иалагеит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара, Аԥсны аекологиа аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахь аҳәара ҟанаҵеит аҵлақәа ашәарҭара ахьрыцу иахҟьаны рыхҵәаразы азин рырҭарц. Абри ашықәс ҳҭалеижьҭеи аҵла дуқәа каҳахьеит, амашьынагьы иаахьеит. Нас ус машәыр ҟамлаӡеит, аԥсагьы имыхьӡеит, аха амашьына ӷәӷәаны иԥнаҽеит. Нас убри аамышьҭахь комиссиа ааит, игәаҭаны абас аҵлақәа ишәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз иаҳдырбеит, убас ҳаҿуп. Уажәазы ихырҵәахьеит 40 ҵла инарзынаԥшуа аҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа хәҭа-хәҭала имҩаԥысуеит. Беслан Ҳагәышь излеиҳәаз ала, аусурақәа ирыдхалоит мчыбжьык инарзынаԥшуа. Урҭ рымҩаԥгаразы финансла еиқәнаршәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара. Ҳарҭ атехникала ҳаӷәӷәаӡам, абри ижәбо ҳашьҭахь аус зуа амашьына, уи ҳа иаҳтәӡам, абас ҳарацәажәаны ирымҳхуеит, нас аԥара ҳшәоит, егьыс ҳарҭ дырсуа, нас ауаа ҳамоуп, адружбақәа ҳамоуп, акосилкақәа ҳамоуп, акамаз ҳамоуп. Ари ихышәҵәо аԥсаҵлақәа абажәго нас? Абра изыжәбо еиԥш, абри ихаҳҵәо иара материал ҳәа иугозар, ус акгьы иаԥсаӡым. Абас ихҵәаны, икьаҿ-кьаҿны ихҵәаны, амашьына иақәҵаны асвалка ашҟа иаҳгоит. Аҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа цонаҵы амҩаду аҿы амашьынақәа рныҟәара аанкылаӡам. Иԥҟоу аҵлақәеи амахәҭақәеи разнак амҩаду ианыганы амашьына дуқәа ирықәҵаны агәамкажьырҭахь иргоит. Иҳәатәуп Пицундатәи аԥсаҵлақәа дара икаԥсоу ажәлала ишрызҳауа. Ихҵәоу аҵлақәа рцынхәрас рызҳара иаҿуп аԥсаҵла ҿарақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Ажара ақыҭа азааигәара, Нхыҵ Кавказтәи аҳәырԥсарра аҟнытә иааз абжьас Аԥснытәи ашәарыцаҩцәа иршьит ҳәа иҟоу аинформациа макьана ишьақәырӷәӷәаӡам. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Иахьазыҳәаны иаҳдыруа убриоуп, иара ахаҭа иахьыршьыз, изшьыз, избаз ҳәа аӡәгьы дҳамбаӡеит, еилкааӡам макьана аус, Аԥсынра иааины абра иршьит ҳәангьы иҳазҳәом. Ашьҭа-мышьҭа ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ашьҭа-мышьҭа ҳәангьы акагьы ыҟаӡам, избазгьы ҳәангьы аӡәгьы дыҟаӡам, уҳәан-сҳәан рылоуп, макьана избазгьы аӡәгьы дҳамбаӡац. Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа Ақзаара аԥҵаратә еизара. Аизара иалахәын атәыла араионқәа зегьы рҟнытә аделегатцәа. Аизара ду аҟны ишьақәырӷәӷәоуп апартиа апрограмма. Апартиа ахықәкы хадақәа ируакуп атәыла аҭышәынтәалареи азакәантә шьаҭала аҿиареи. Зехьынџьара еснагь иҟазароуп апариадок, аҩны, амҩаду аҿы, аҳәынҭқарраҿы ҳәа азырыԥхьаӡоит апартиа алахәылацәа. Аизара ду аҟны еицҿакны апартиа ахантәаҩыс далхын Леонид Ӡаԥшьба. Очамчыра имҩаԥысит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәеи араион активи реиԥылара. Уи иалахәыз ирзеиҭарҳәеит аконгресс ԥхьаҟатәи ахықәкқәеи иара аҭоурыхи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә еиҿкаара Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҵан 1992 шықәса Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Иара убри ашықәсазы Лыхны ақыҭан имҩаԥган раԥхьатәи аизара дугьы. Аконгресс аиҿкаара аџьабаа адырбалеит ҳреспубликаҿы еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа. Аԥсуа-абазатә конгресс Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿгьы аҭыԥ ҷыда ааннакылеит. Иара Нхыҵ Кавказ ажәларқәа рыбжьара имҩаԥнагоз аусура иабзоураны рхыԥхьаӡара рацәоуп Аԥсныҟа хатә гәаԥхарала еибашьра ҳәа иааз. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа-абаза аконгресс имҩаԥнаго аусурақәа рымҽхак акыр иҭбаауп, азҿлымҳара ҷыда рымоуп акультура, аспорт, агәабзиарахьчара, абызшәа аиқәырхара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Араион актив рҿаԥхьа дықәгылоу аконгресс амаӡаныҟәгаҩ Нар Гыцба инарҭбааны далацәажәеит аиҿкаара аҭоурыхи уи аԥхьаҟатәи ахықәки. Наверно, мало на сегодняшний день кто занимается изучением вопросов, именно детального изучения вопросов того, что происходит сегодня у нас на селе. Конечно, сложности наверняка они будут схожи и для многих населённых пунктов, но для нас крайне важно ещё понять, какой существует там потенциал, чтоб потом оказывать содействие в привлечении этого потенциала для улучшения того или иного показателя. Это может быть условно, там, я не знаю, вопрос строительства детской площадки или там вопрос оказания содействия учреждению фельдшерского пункта, ну что угодно, да, но об этом нам будут говорить местные жители, а мы уже совместно в тесной связке с главами администрации сёл, потом с главами администрации районов и вот так вот по цепочке выше, если будет такая необходимость, совместно и с депутатами, конечно же, будем оказывать содействие и все вместе изыскивать там и средства, и возможности для реализации или для решения тех или иных задач. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа ибзианы игәалашәоит аԥсуа-абаза конгресс анеиҿыркаауаз аамҭа. Иара дреиуоуп Аԥсни Нхыҵ Кавкази имҩаԥысуаз аизара дуқәа ирылахәыз ауаа. Очамчыра араион абазақәеи ҳареи ҳаиҿцаара аибашьра ҟалаанӡа еиҿикаахьан Очамчыра араион акультура аиҳабыс иҟаз Кәыри Ҵәыџьба, зыԥсаҭа шкәакәахаша. Абазақәеи ҳаибабара инахьхьи аахыс иаауеит. Са исгәалашәоит, Очамчыра араион Қырҭтәылантәи ақырҭцәа иахьынхоз ихырҵәаны иааганы Ҷлоу иандырхарц ианалагаз, Баграт Уасил-иԥа, аԥсаҭа шкәакәа, ииулакгьы Ҷлоуҟа имнеиӡакәа абазақәа ааганы убраҟа индырхеит. Нас кыр жәашықәсақәа иаанагеит, аха нас дара рыԥсадгьыл ахь ицеит. Исҳәар исҭаху убриоуп, дареи ҳареи шьҭрала иаҳзааигәаҵәҟьоу, иҳашьҭаҵәҟьоу дара роуп. Сара абарҭ ахыҵхырҭақәа зегьы срылахәын. Аԥсуа-абазатә конгресс ахаҭарнакцәа еизаз иддырбеит аиҿкаара амчала иҭыху ателефильмқәа ҩба. Иара убасгьы аконгресс алалара зҭаху ирзыршеит ихарҭәаатәу анкетақәа. Аиԥылараҿы иаԥҵан аконгресс аҭыԥантәи аҟәша, уи анапхгаҩыс далхуп Даур Ҵәыџьба. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҳҭнықалақь аҟны лассы-лассы ауааԥсыра ӡыршәтәыда иаанхоит. Убас иахьагьы ақалақь аиҳарак аӡы рымамызт. Уи зыхҟьаз, аҳабла ҿыц Чалмаз имҩаҿи Алашарбага аҳаблан аӡымҩангага хадеи рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуаз ауп. Ҳҭыхратә гәыԥ арҭ аҭыԥқәа ирҭааит аусурақәа анхыркәшахо аилкааразы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Мышқәак раԥхьа Аладатәи Шыра ақыҭа иалсуа Аҟәа ақалақь ӡыла еиқәзыршәо 500 миллиметр рҟынӡа иҟоу аӡымҩангага хадақәа руак ԥжәеит. Убри инамаданы, иахьа аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы аӡыршәтә аанкылахеит. Ари аус аҭыԥ ақәҵара рҽазыршәеит аӡыканал аусзуҩцәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аӡымҩангага хада аиҭашьақәыргылара азырхиаратә процесс аамҭа рацәаны иахьаго адагьы, иара ахаҭа ахьыԥжәаз аҭыԥ аҟынӡа анаӡара акырӡа иуадаҩуп. Убри азоуп аӡы хәылбыҽханӡа изаанкылогьы. Свалка ҳәа иахьашьҭоу, убра атруба тҟәацит, атруба ду, 500 миллиметров иҟоу, абри анасосни аҟынтәи ақалақь, агород центр ашҟа иназго аӡы убра итҟәацны иҟоуп. Ушьҭа мчыбжьык аҟара иаҵозар ҟалап ус иҟаижьҭеи. Абыржәы убра иажт, адгьыл ажт иаӡәӡәеит. Аӡы аазна ҭоуп, убра 2-3 метр ыҟазар ҟалап, убри аӡы аҭыгара иаҿуп, ианҭыргалак аамышьҭахь, нас асварщик аспециалистцәа асварка ҟарҵоит ианалгалак. Иара ахаҭа асварка амацараҵәҟьа уи сааҭки бжаки, ну, ҩ-сааҭк иҟарҵоит, аха амни аӡы рԥырхагоуп макьана. Иара убасгьы аҳабла ҿыц Чалмаз имҩаду аҟны ишьҭоу аӡымҩангагақәа аӡы рыцәцо иалагеит. 10 шықәса раԥхьа иҵарҵаз апластикатә ӡымҩангагақәа реиԥшьырҭа еиҿхьеит. Новый районгьы улица Чалмаз ҳәа зышьҭоу 2, абраагьы апластика труба астык ахьыҟаз иҿҟьеит. Убри азын ҳа ҽнак дара абарҭ аутечкақәа рҩбагь ҽнакала иаанаҳкылт аӡы, избан акәзар, нас еиқәырццакны иаанаҳамкылар азы аӡы, нас аӡыда иаанаҳмыжьразы ақалақь зегьы. Аҟәа ақалақь иалсуа аӡымҩангага хадақәа зегьы шьҭаҵан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахыс зныкгьы ирымԥсахӡацт. Убри аҟнытә Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2020-2022-тәи ашықәсқәа ирылагӡаны иазгәаҭоуп Аҟәа ақалақь ӡыржәтәла еиқәзыршәо аӡымҩангага хадақәа зегь рыԥсахра. Иахьазы аргылара иаҿуп иҿыцу аӡыҭгагатә станциа аномер 4. Иара убас уи иаҿыганы, Лечқәаԥ инаркны, Аҟәатәи ашкол-интернат аҟынӡа иҿыцу апластикатә ӡымҩангага хада ашьҭаҵаразы аусурақәа. Урҭ хыркәшахоит аԥхынынӡа. Жәабранак инаркны хәбанӡа. Кандид Арба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» Керчи, Симферополи ақалақьқәа рҟны аконцертқәа мҩаԥнагеит. Аконцертқәа реиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Арвело Ҭарба иажәақәа рыла, арҿиаратә коллектив рҟазара ахәаԥшцәа гәахәарылеи напеинҟьарылеи ирыдыркылеит. Ансамбль арепертуар шьақәгылоуп аԥсуа жәлар рыкәашарақәа реиԥш Нхыҵ Кавказ аиашьаратә жәларқәа рыкәашарақәа рылагьы. Ансамбль агастрольқәа хыркәшаны Аԥсныҟа амҩа иқәлеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыбжьышьҭахь иналак-аалакны ақәа леир алшоит. Уахынла 5-10, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.